Drumi na pas ta título di nos deboshonal. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Ki ora ku mi bai drumi, mi ta pega soño na pas. Pasobra, Señor, abo ta laga mi biba trankil. Salmo kuater, versíkulo ocho. Bon dia i un siman laboral den gran manera bendishoná pa boso mi rumannan, amigunan i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas. Awe nos ta para ketu i analisá ku pas no ta solamente falta di problema. Pas real ta e seguridat interno ku nos tin ora nos sa ku nos bida ta den man di Dios. Por tin problema rondó di nos? Klaro! Por tin pregunta sin kontesta, pero ora nos kurason ta konfia den Dios, nos alma por ta sosegá. Pas ta esensial den bida di hende. Hende mester di kuminda, awa i deskanso. Pero nos mester di pas tambe. Sin pas, nos mente ta keda kansá, nos kurason ta keda yen di preokupashon i nos kurpa no ta haña deskanso kompleto. Hopi hende ta bai drumi, pero nan no ta pega soño. Nan kurpa ta riba kama, pero nan mente ta sigui traha. Nan ta pensa riba problema, futuro, debe, malesa, famia i situashonnan ku nan en general no por kontrolá. Salmo kuater ta mustra nos ku David tambe tabata pasa den problema. Sin embargo, e por a bisa, Mi ta pega soño na pas. E pas aki no tabata basá riba sirkunstansia perfekto, sino riba su konfiansa genuino den su Dios. Pas berdadero ta kuminsá ora nos komprondé ku no ta nos ta karga e mundu aki, sino ta Dios ta sostené nos. Drumi na pas ta revelá un bon relashon ku nos Dios. E salmista ta bisa, Señor, abo so ta laga mi biba trankil. Esaki ta un deklarashon di dependensia, mi ruman. David no ta bisa ku su propio forsa, su eksperensia, su poder, su propiedat, òf su preparashon ta dun'é seguridat. E ta bisa abo so. Ora un hende tin un bon relashon ku Dios, e por entregá na Dios loke e no por resolvé. E por bisa, Señor, Mi a hasi loke ta den mi kapasidat pa hasi. Awor mi ta pone e situashon den bo man. Un bon relashon ku Dios no ta nifiká ku nos nunka lo sinti preokupashon. E ta nifiká ku nos sa na unda i na ken pa hiba nos preokupashonnan. Drumi na pas ta un akto di fe. Sí, asina mes. Na momentu ku nos sera nos wowo, nos ta laga tur kos den man di esun ku no ta drumi. Salmo 121 ta bisa ku esun ku ta Protehá Israel no ta kabishá, pega soño ni drumi. Nos por drumi trankilamente pasobra Dios ta keda vigilá pa nos. Hesus a drumi meimei di tormenta. Den Marko kuater nos ta lesa ku Hesus i su disipelnan tabata den boto ora un tormenta fuerte a lanta. Olanan tabata bati dal na e boto, awa tabata drenta den dje i su disipelnan tabata pensa ku nan lo a muri. Pero Hesus tabata na parti patras di e boto, drumí riba un kusinchi den tur trankilidat. Kon Hesus por a drumi meimei di un tormenta asina? No tabata pasobra tormenta no tabata real. No tabata pasobra boto no tabata den peliger. Hesus por a drumi pasobra su relashon ku su Tata tabata kompletamente sano. E tabata sa ku su bida, su mishon i su futuro tabata den man di su Tata den shelu. E tormenta tabata rondó di Hesus, pero e tormenta no tabata den Hesus. E disipelnan tabata mira e olanan. Hesus tabata deskansá den boluntat di su Tata. E disipelnan tabata sinti miedu pa loke por a sosodé ku nan. Hesus tabata konfia den Esun ku tabata tin tur kontrol. Despues, Hesus a lanta i a bisa e laman, Keda ketu, sosegá. E pas ku tabata den Kristu Hesus su kurason, el a trese riba e tormenta. E yamada final na nos ta awe. Kisas bo tin un tormenta den bo bida awe? Kisas bo mente no ta laga bo drumi, pero Señor ta invitá bo pa entreg'é tur bo karganan. No bai kama ku bo problemanan den bo man. Pone nan den man di Dios. Papia kuné, pidié pordon kaminda bo a faya. Aseptá su boluntat i konfia ku e ta ku bo. Bo no mester tin kontrol di tur kos pa bo tin pas. Bo mester konfia den esun ku tin kontrol riba tur kos. E tormenta por ta rondó di bo, sin ku e tormenta ta dominá bo kurason. Nos orashon pa awe ta, Nos Tata den shelu, danki pa ta nos fuente di pas berdadero. Hopi biaha nos ta bai drumi ku nos mente yen di preokupashon i miedu. Siña nos entregá tur nos karganan na bo. Duna nos e konfiansa ku David tabatin, pa nos por pega soño na pas, sabiendo ku abo so lo laga nos biba trankil. Señor Hesus, meskos ku bo a drumi meimei di tormenta, yuda nos pa konfia plenamente den bo i nos Tata den shelu. Pone bo pone bo pas den nos mente, nos kurason, nos kas i unda ku nos por ta. Den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi, gradisí i glorifiká bo nomber santu. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.